Кху дечиган беттан 9-гӀачохь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хаам бира, нохчаша къинтӀера бовлар дехна Кремло 1944-чу шарахь дерриг а къам гӀалгӀашца цхьаьна дохийна Сибрех а, Юккъерчу Азе а дӀахьажорна аьлла. Кхин цхьа хӀума а ду. Оьрсийчоьнан куьйгалло гуш хезча даре дина нохчийн халкъан харцонца депортаци йина хилар. КъинтӀера бовлар дийхира цуьнга, яздина Кадыровс ВКонтакте социалан машанехь, депортаци йинчу къаьмнашна цӀа дерза бакъо луш, Советан пачхьалкхан куьйгалло указ арахецна 63 шо кхачарца доьзна. Амма шаьш хаттар динчу нохчашна дага ца догӀу Оьрсийчоьнан Ӏедалша нисдахь нохчийн халкъе къинтӀера далар дехна хилар, яздо Кавказ.Реалиино. Халкъ къинтӀера даккхарх лаьцна хаийтина дац, я 1978-гӀачу шарахь дечиган беттан 9-гӀачохь арадаьллачу Советан Союзан Лакхарчу кхеташонан президиуман указехь а, я 1991-гӀачу шарахь оханан беттан 26-гӀачохь тӀеэцна долчу репрессеш лайначу халкъашна реабилитацерах лаьцна долчу Оьрсийчоьнан Федерацин низамехь а. Оццу хенахь Оьрсийчоьнан Ӏедалша даре до динарг зулам хилар. Иштта 1948-гӀачу шарахь тӀеэцна долчу документо сацам бина автономи юхаметтахӀоттор а, цуьнан дозанаш а, административан территорийн дозанаш а билгалдаха а, меттигера болх вовшахтохаран комитет кхолла а, депортацех лаьцна указаш ницкъ боцуш лара а. Ельцин Бориса тӀе куьг таӀийначу 1991-гӀачу шеран низамо шен агӀор даре до репрессеш лайначу халкъашна лелийнарг низамца догӀуш доцуш зулам а хилар. Цу низамехь иштта далийна ду хилларг ницкъ баран а, низамца доцург лелоран а политика яра аьлла. Цу низамца а догӀуш, адамашна хилла зе меттахӀотто дезаш ду ахчанца а, цхьацца гӀоренаш ярца а. Историк волчу Осмаев Ӏаббаса билгалдаккхарехь, 1944-гӀачу шарахь хилла депортаци емал яра, юкъ-кара хеза Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран дӀахьедаршкахь. Цо дийцарехь, 2019-гӀачу шарахь гӀуран баттахь йоккхачу зорбанан конференцехь Путина кхайкхам бира 1944-гӀачу шарахь хилларг юха хилийта ца деза аьлла. Цхьанне а дицделла дац иза. Вай хӀуъа хилахь а, иза юха хилийта мегар дац. Иза мехала ду, бохуш вара Путин. Францехь вехачу нохчийн адамийн бакъонаш ларъярхочун Ахъядов Ӏийсан Оьрсийчоьнан Ӏедалхойн цу кепара дӀахьедарш политикан ловзар ду аьлла хета. Ткъа зулам боху дош дукха кӀеда ду, боху цо, депортацин мах хадош лело. Цхьаболчу гӀуллакххоша, политикаш бу бохучу наха хилларг бакъонца доцуш а, гӀалат а, иштта кхин а лору. Амма иза нохчийн халкъ хӀаллакдан Ӏалашо йолуш бина къайлаха барт бара. Кавказера проблемаш кхочушъян гӀерташ ю Оьрсийчоь нохчийн халкъ хӀаллакдарца, боху Ахъядовс Кавказ.Реалиина ша еллачу комментарехь. Цо билгалдоккху Оьрсийчоьно ша лардеш ца хилар шен низам. И документ болх беш дац бохуш дуьйцу Ахъядовс. Масала, адамашна тахана а аьтту боцуш ду Нохчийн Республикан малхбалехь а, малхбузехь а йолчу шайн ярташка даха хаа. Церан аьтто ца баьлла лаьмнашкахь йолчу шайн ярташка цӀа берза. Уьш цига ца битина Ӏедалша, дуьйцу бакъонаш ларъярхочо. Оьрсийчоь пачхьалкх яц, иза импери ю. Ткъа империно цкъа а ца лардо цхьа а низам, барт а. Цо цкъа а даре дийр дац, амма Ӏехор ду цо адамаш, тешна ву Ахъядов. Рощин Михаил Оьрсийчуьра историк ву. Ӏедал къинтӀера даларх лаьцна хаттар къовсаме ду бохуш чӀагӀдо цо. Цкъа делахь, хууш дац цуьнан форма муха хила еза. ШолгӀа делахь, Нохч-ГӀалгӀайчоь хӀинца йоцуш ю. КхоалгӀа делахь, Оьрсийчоь нисдӀа жоьпалла тӀехь долуш яц депортаци ярна. И жоьпалла совет Ӏедална тӀехь ду, боху историко. НисдӀа доцу халкъ къинтӀера даккхар хилла, хӀунда аьлча дина зулам, ма-дарра аьлча, дӀанисдина, адамийн аьтту бина цӀа дерза. Цул сов, федералан Ӏедалша дуккхаза а даре дина депортаци гӀалат хилар. Ткъа хӀинца волу Нохчийчоьнан куьйгалхо цу хаттарехь жоьпах кхачам хилла ву. Нагахь цхьаъ халкъ махках даккхар бакъдан гӀертахь а, иза деш берш официал Ӏедалхой бац, дуьйцу цо. Даре а дина, халкъаш цӀа дерзийна Хрущевс. ТӀехула тӀе территорийн компенсаци а йина, нохчашна ши кӀошт елла Ставрополь-махкара. И кӀошташ тахана а ю Нохчийчоьнна юкъахь. Цундела со доггара кхеташ вац хӀун кхочушдайта гӀерта бохучух, дуьйцу Рощина. Цхьайолчу меттигашка ша аьлча, Аухан кӀоштан нохчий цӀа берза аьтто боцуш хиларх лаьцна аьлча, иза меттигера чулацам болу хаттар ду аьлла хета историкна. Иза хӀинца Дагестанца къасто езаш йолу проблема ю. Цхьана агӀор республикерчу тӀегӀан тӀехь къасто еза иза. Москвара Ӏедал нийсса юкъаметтиг йолуш дац цуьнца, боху цу стага.